Hayi, mina madoda ayavuma. Oh. Mbaliso, kunjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Selibuya lo gogo kuhle yini? Lizwile imlayezela mgogo. Ye, ngizwile manje sengithi umuntu agijime ba. Kulobaba debiza umhlangano waye. Oh, sure. Ye, ubaba lwana ngubaba khanya ulezimali zakhe. Kulomuzi wakho omkhulu. Umuzi lo omkhulu wamazinyo. Uphi lo lapha phezulu? Ye, ubaba lona wayeyakha umuzi, then isalukazi lesi kuthiwa sayalela kwenye indawo ukuthi sibuye sizohlala lobaba lwana. So wahle wamemezela wanyenyezela abantu, nasahle sezwa kwaphana duze lakosobhuku ukuthi kuthiwa ubaba lwana uthi njengoba sekhulile udinga la umuntu omdala abangahlekisana. So ngase ngicabanga umama lwana ubani gogo? UMandlovu lwana oyakabuya lincedise emasimini. Umama lwana uMandlovu umuntu olungileyo. Ngase ngisithi ngizakhuluma logogo njengoba ngithuma umbaliso ukuthi limkhulumele laye, ukuthi limtshele ukuthi ubaba lwana udinga umuntu wokuhlala laye. Lapha uMandlovu gogo angahlala kuhle kakhulu. Lapha chasisa lapha. Umuntu wokuhlala laye okokusebenza. Hayi, asomsebenzi. Hayi, makungasiko komsebenzi singangena la thola isibhedlela. Hayi gogo. Abe unkosikazi wakhe. Hayi Mbalisto hayi. Mbalisto uyazigulela. Angikwazi ukuthi uyakuzufuna ukuthi ungene ngaphi. Gogo plus lani selingumuntu omdala. Hayi, ngimdala ngaphi? Sengingcono. Mangazi. Siziqinele thina mina kuphela ukugoba kuphela yikho. Iqolo. Kodwa umzimba hayi ngiziqinele okumangalisayo. Kodwa yebe ngikucela phela gogo ukuthi lingamtshela yena uMandlovu. Ngitshela bani? Yena uMandlovu. Hayi, uMandlovu ngeke ngiyemtshela mina. Nxa ama-opportunities lawo ebuya kithi. I-opportunity. Yikho khona lokho. Hayi lathi siyayifuna imizi sibili. Lami nginje ngingakwanisa. Ukhona ungawufuni umuzi mina uthi ngithi iminyaka siziyaba sishiyagalolunye. Angimazi umuntu wesilisa. Kodwa phela gogo bengikhangela iminyaka le lokuthi umama lwana usesemutsha gogo. Lina bese ngibona seligugile. Imizwa ikhona. Gogo lile mizwa. Ukuthi ngiyakukhuluma kodwa hayi uzwakele ngizakuyafika kuye lami. Lizamtshela. Ngizizamele ungaboni nginuntisela mahlalela. Unganginuntiseli. Lizafika kuyo indoda lowo. Yebo, kodwa into umemezele emhlanganweni. Ezinye izinto ziyakweqa zifuna ufuzamile. Mna vele ngiyakwanisa sibili vele mna saqinile ngisasemthangaka. Manje angizona ngijayele phela. Ubaba lwana ngimjayele but bengingacabangelanga ukuthi gogo kungaba Ngokuhamba phela. Ngoba uhamba Mbaliso. Gogo ngimjayele kodwa mina bengakhulumeli phezulu. Ye bengacabangeli gogo ukuthi lina lingafuna ukuthi hleli ingene kubaba lwana. Hayi, khuluma laye. Umtshela ukuthi mina ngiyaqala ngisebenze kodwa ngizamchitha nekhoneni. Ngizakubambisa mbijana amahlaleni. Khuluma laye ngingene kawani manje. Gogo ubaba lwana ngoba umuntu omdala, kulisa kukwanisa khonokho. Manje osemdala kakhulu bani? Mina mutsha. Into ngazo silathela ama-opportunity lapho.